Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di. Tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat. Ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, ket naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan a Joey, adinan inlanad ti address na. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kadabong at Tabay and family ti Mawaswas Rosario La Union. Havonillo family kan amin at taga-alibeng nang runa ni Nomi Jezrael Garcia kan Lildren Sabado from biyaheng Brangklesam ti Saudi Arabia. Paralag family di Tamanawag Igig. Denguray kan Sanuko family dita tumawi ni Isabela from Remalin Denguray ti Riyadh, Saudi Arabia. Shout out kada Aida Garcia, Loves 1834, Rose Ann Mabatan, Annalyn Nafura ken Raisa Burillo. Amin at taga-Kabaruan San Emilio Ilocos Sur ken Ramot Santol La Union from Nailey. Alonso Maliaga ken Tanyesa family ti Alakapan ken Tulong from Nestor Alamo ti Apari, Cagayan. Amin at taga Malengi Bantay Ilocos Sur from Arlene Cartasiano. Jinky Agustin ken Jenilyn De Vera ti Kuwait from Corazon, Balaan. Makablaawan pay ni katugangak ani Magdalena Sugitan dita Karupyan, Baggaw, Cagayan. Nang runa ni Manang Susana Pataray dita Kalyaw, Cagayan.
kan Jose family dita Isabela from Juliet Sugitan. Shout out kada Jasmine Rivera, Raquel Paras, Marilu Gannaban, Ella Manuel kan Leonora Bautista. Kamado kan Giwo family from Tanya Giwo. Happy birthday Nanay Lita Bailen iti Alibang Season Pangasinan from Mericia Bailen. Belated happy birthday iti Bunsumi an Italia kan shout out iti Madriaga Kabawatan kan Baligad family iti Eden San Manuel Isabela from Joanna Kabawatan. Shout out kada Mark Joseph Albayalde, Dayan K. Rolyoda, Leticia Lapitan, Susan Ronquillo kan Bing Soriano. Happy wedding kada Raisa kan Hill. Makablaawan pa'y dagiti kakabsat ko ada Ronald, Romel, Rezel, Gretchen, RG kan ni Mamangmi di Tatangadan San Quintin Abra from Rochelle Mingala. Nanay Conching kan Reynaldo Jose from Josephine Jose. Bulusan kan Ledda family ti Bulbulala Balawan La Union from William Bolosan Sr. Pamilyak dita Santa Teresita Cagayan. Daamang kan inang ko. Kastamot dagiti anak ko ada Charity, Faith kan Jamaica Talbo iti Ilocos Sur from Maribel Tindok ti Taiwan. Shout out kada Drama FM kan Jaime Rodriguez. Ang batali kan Rumbawa family ni Tatang Jelly, Nazarene, Angela kan Armel from Melanie Rumbawa. Intay nga rudon ituloy abasaan ti surat ni Joey. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amang bukbukal iti Ferds Caballero YouTube channel. Ilingad naklaangan manang itinagan a Joey ngam dispensaram no jakon inlanad ti address ko. May saakmat ana ayat amang tartarabay kadagiti padas nga ipatpatangatang yo iti YouTube channel yo. Agmay may saak nga anak manang ngam nasapaak ana ulila iti ama. Iso at ikadkadwak laangan kat ni nanang kan daapong ko alakay kan baket. Narik nami tirigat ti biyag idipimusay ni tatang ta isukat nga rod ti agtrab-trabaho para kada kami. Agtagtagi balay laang ni nanang ngam idipimusay ti amak kapilitan ang nagbirok ti trabaho na tapno makapagtuloyak nga agadal taarapaap da iti day di tatang a makaturpusak met iti kolehyo. Rugyak man nga rodmanang ti agsalaysay, idi ka itabtabon mi, iti daydi tatang ko. Agawid tayon, Philay. Nakaawid ang dagiti nakitabon kanila kay Mau. Kasladyak pa'y lapatyan nga awanan ti asawak, tatang. Ay, amok anarigat ni aklonam, apimusayin ti asawam. Nang ronak at petat dagiti pasamak. Uwan nga ron, tatang. Nakaragragsak apimanaw iji balay iti daidi nga aldaw. Ngamday jay mo't gayam ti maudi apan nakakitakan kwa na asibibiyag. Masapul nga agbalin ka anatibker para iti anak mo. Sana mabalin nga ipakitam iti anak mo akas laawanan ti pagmamaayan ti biyagyo ita taawanan ti amana. Ikarigatak, tatang. Diyak kaya tamaupay ni Joey. Ado ti arapaap mi para kan kwa na. Nasken amatong palday jay. Nga uray agmay-may sa akon amang isakad iti amin. Rumbang laeng, anak. Saan pa'y akanibusanan ti lubong gaputapim mo sayon ti asawam? Masapul ang makita ni Joey akabailan nyo ti agbiag nga uray awanan ti amana. Uwan, tatang. Kaya't ko anasaya at to ti agbalin ang masakbayan ti anak ko. Rumbang laeng. Iso nga ituloy mo, anyaman dagiti arapa apyo para iti anak yo. Amok akabaalam day ta, Philay. Agyaman na kada kayo, tatang. Noawan kayo kan ni nanang. Diyak amo noan niya ti mapagtengmi iti anak ko. Aginggat adda kami abiyag kan ni nanang mo.
Namnamaem adida kan tubaybayan anak ko. Ikarikday taken ka. Lola, talagang agdadlading itlatan ni Nanang kapoy tikalat niya ipupusay ni Tatang? Ay, wan nga ron apok. Talaga akasta ti Marik Nana, tapat-pat gana unay ti amam. Nasingpet day di Tatang mo apok. Di na pa'y kaya tapagtrabahon idi ni Nanang mo. Iso aday ta ti dakkel apakaikawaan ni Nanang mo, iti kaawanan day di Tatang mo. Lola? Ngambita, kapilitan nga agtrabaho ni Nanang mo. Tapno adda pang sustinir na iti panagadal mo. Kandag iti masapsapol diti balay tayo. Adamot kit di basit maitulong me. No adda pakipurdiyaan me kaniapong mo alakay. Day tamat ti pampanunutok ita, Lola. Makapagtuloy ak tupay nga tangagadal? Adda kaasi ti Diyos apok. Pagtitinulungan tayo tapno makaadal kalatta. Agyaman nakada kayo kan ni Lolo, Lola. Tada kayo akad kadwami kan ni Nanang. Talaga at umulong kami kan ni Lolo mapok. Tapno makaturpus ka. Agyaman ak, Lola. Naimbaglangan tada kayo kanayo namang tultulong kada kami. Joey anak, itataawanan ni Tatang mo, kaya't kung awan ko mati agbaliw, nang runa no maipapan iti panagadal mo. Anya ti kayat yu asawan, Nanang? Kayat ko nga igaed mo ti agadal. Kayat ko amatong palamin nga arapaap mi iti day di Tatang mo para ken ka. Nanang, awanan ni Tatang agtrabaho para kada tayo. Addaak pa'y mat anak ko. Siyak ti mangibaklay kadagiti napanawan day di Tatang mo a responsibilidad. Kaya't yu asawan? Da kayo tagtrabaho, Nanang? Wan, anak. Ang mga numarigatan kayo, Nanang. Nangunag at dandan niya ako nagkolehiyo. Amok ang nagasgastos tumaninday ta. Kabaelak, Joey. Basta aramidam ti rombang. Agadal ka na imbag. Siya kun ti makamu kadagiti kasapulam. Ado ti mabalin ko asumrakan ti trabaho. Iso nga ikarim kanyak nga agadal ka na imbag. Wan, Nanang. Ikarik. Kaya't kumuti makaturpos. Tapno makatulong ak tumutten kada kayo. Nasapa mo't arimwar ni Fele. Papanan na aya. Mapan ka no agbiro kiti trabaho. Sa dino nga iti mapan na pagbirukan. Kompormi ka no. Mabalin ka no mo't amakibordiya no adag patrabaho kan kuana. Ay, kahasimot dyan akta. Nagsayaatan ti biyagda ta nagagat di manugang tangag trabaho. Ngamkas jay mo't tinapasamak. Tirigat na saan anapakpakadaan day di apagtang. Iso akas na narpoog ti lubong ni Feli nga anak ta. Naimbaglaangan taadan ni Joey nga anak da. Nga rod iso laangan ti mangpatpatibker iti pakinakam na. Sa paila ko mga raw ta makasapol iti trabaho ni Feli. Tapno adalat ta pagadal dya apo ko ta. Sana balin dagiti masapsapol tayo dito balay. Takabailan tanday ta nga ipaay. Wala, day talaangan ti mabalin ta nga itulong kadagiti agina. Ita akasapulan dati suportata alakay. Tulungan ta ida,
agingga iti kabaelanta. Dayjay siguron ti kasakitan apagteng ti biag mi manang Emmy, idikala at apimusay day di tatang ko. Naimatangak no kasano arinik na ni nanang ko ti amin. Amok nga iti kaunggan na, talaga na sakit. Ngam tunggal makita nak, iparik na akabaalan na nga ibturan ti amin. Komporme nga rod at trabaho ti sinarek ni nanang, tapno at dalaeng maurnong na para iti panagadal ko. Maasasyanak ken kwa na tunggal sumangpetak iji balay, kalpasan ti panagtrabaho na. Amok amarigrigatan, ngam di na pulos imparik na kanyak, iso na panunot ko pa yan, akalpasan a makaturpusak iti high school, ket jakon agtuloy iti kolehyo, tatumulong aklaangan amangged, tapno saanen amarigatan pay ni nanang ko. Joey, itay pesap-sapulan ka. Ada ka matlagayam ditoy. Si kamot gayam, Curly. Malmalday ka manan. Apay, ada ka di problema? Awan. Diyak lang maliklikan tagliday. Tunggal mapanunot ko ni nanang. Apay aya. Nakakaasing amina na makitrab-trabaho. Pasaray mapan makilaba. Uno mapanagdalos iti balay ti karuba mi, tapno dalang pakitang danan na. Ha? Kasta ka di? Kaasimot ang arod ni nanang mo no kasta. Talaga Isa mapampanunot ko pa ikit din. Ngayon ton malpas si graduation tayo. Diya ko nagtuloy ng college. Marigatan lakit din ni nanang, tanagas-gastos ton ti koleyo. Depende day ta ka ni nanang mo. Kasano no pagtuluyan nakalatta. Talagang aruda kasta ti kahit na mapasamak. Talagang amin na maasyanak kan kuha na tunggal makitkita ka marigrigatan. Di mo pala panunutan day ta. Kasaritam tulangan ni nanang mo inton madano ng ti panagkolehyo. Ala, umay kakit din. Adan dagiti gagayam ta iji kantin. Mapantamot tan ijay. Rabin nanang, di ka kadipay maturog? Lepas sa klaangan ako pinandagito'y linabaak anak ko. Masapol ngamin ang maitulod ko dahito ijabalay da Mrs. Lopez inton bigat. Mapuyatan ka man ni nanang. Sapay nagsapa ka arumrumwara mapanagsapol iti pakitang danam. Sikati rumbang ang maturogan, Joey. Adapay klase minton bigat. Di nakpagdanagan, mabiitan daytoy. Tulungan ka nga raw din nanang. Tapno dara sa malpas. Tapno makain na nakakamatan. Sigurado ka? Mapuyatan kan Saan nanang? Tulungan ka, tapno giddan ta na mapan maturog. Itay pa nga na nakaturog da lolo kon lola. Wan anak ko, tanabanog damat anapan nakiburas iji umadatatалando. Kaasi damot nanang? Di damot ngamin kaya ti maikan dito'y balay. Nakarkaro ka nung nga agkapsot da, no awan ar-aramiden da. Kaano nga tayo aguminawa mo ti panagbiag tayo? Kakaasi kayon. Kapula ang itaayat yung makapagtuloyak nga agadal. Rumbang laang anak ko. Si kalaang ti makagapo no apay nga agsak-sakripisyo kami kada lolo kan lolam. Kaya't may makaturpos ka.
Tapno saan kanto maipada kada kami. Kaya't mi anasaysaya at to ti agbalin abiyag mo iti masakbayan. Laawan ka anak ko, nakaturpos kan iti high school. Agyaman ak nanang. Sagot ko kada kayo ti panagturpos ko. Ita, masapol a panunuto mo, noon niya kurso ti kayat mo nga alaan. Nanang, ada ko may bagak kada kayo. Anya day jay, anak. Jak pala ko mag-enroll. Kahit ko tagtrabaho tapno makaurnungak iti pagkolehiyok to. Anya? Ay, saan mabalin anak ko? Ituloy mo ti agadal. Siyak ti makaamukan ka. Ngam nanang, nakakaasikan. Kompormiting ka pa kitang tangdanan. Isong agtrabaho ako ma. Tapno makainanakamot nanang. Saan anak ko? Kabaalak pa'y mat. Di nakpagdanagan. Sigurado ka nanang? Wan, Joey. O sige. Ngam kabayatan nga ron ti bakasyon. Tumulong ak kada kayo. Mangkita ak mo't iti mabalin ko apakitang danan. Ta isupay ti maitulong ko, nanang. Aday ko nam nga ibagam kanyak, apaw. Lolo, kaya't ko kumamot ti sumurot iti pag-ubraan nyo. Isupay di maitangdan kanyak. Ang rumrumbang ko mga aginanaka, Joey. Kakaiso na bakasyon. Saan, Lolo? Kaya't kumati makatulong kada kayo. Siya kung ti sumurot kada kayo. Agbati pa'y lang ni Lola tapno makainanamit. Ang mga no saan nga umanugot ni Lolam, apaw. Siyak ti makaam mo, Lolo. Ibagak ka ni Lola, asyak pa lang ti sumurot kada kayo iti pagubraan nyo. Sika talaga, apaw. Ala, sika ti makaamaw. Kasaritam nga rodan ni Lolam. Wan, Lolo, aramidak dayta. Nasken nga ginanamot ni Lola. Siyak pa lang ti mangisandikan ko, ana. Imanugot ni Lolak iti singasing ko manang Emmy. Asyak pala ang ti sumurot ka ni Lolok iti pagububraan da. Saan ko mga umanugot ni Nanang ngam naalukoy ko matlaang. Talaga ngamin akayat ko ti tumulong manang. Tapno adamot maurnong ko para iti panag-enroll ko iti kolehyo. Kinapudno na talaga akayat ko mati agtuloy nga agadal. Ngam ti agbalbalin alapad ket ti makitkitak a panagsakripisyo ni Nanang para kanyak. Iti isusurot ko ken ni Lolok iti pagububraan da, nakita nak ti akin kukwa iti uma. May sagayam daytoy a negosyante amang ipapaay iti scholarship kadagiti nakurapay nga agar arapaap a makaadal.
Isumat lagayam akas taunay ti gagar ko nga agtrabaho iti uma. Tamay sa gayam aparabor ti agur-uray kanyak. Ay na, naggasat kan apaw. May saka kadagiti napili ni Sir Miguel apagadalin na iti daytoy umay apa nagsasarag. Jak may ladawan ti kinaragsak ko, Lolo. Jak ninamnama daytoy apagteng. Nasingpet ka ngamin nga anak, apaw. Kan determinado ka iti biyag. Isuan na paraburan ka. Isumat lagayam makastaon ay tigagar ko asumurot nagtrabaho kada kay Lolo. Tadagayam na pintasagasat ni agur-uray kanyak. Saan mo naparikot ti panaginrol mo iti koleyo, apaw? Sigurado amaragsakan ni nanang mo no maamuan na daytoy. Sigurado dayta, Lolo. Kan saan na marigatan ni nanang? Madamag ko man laeng, Lolo. Anya dayta, Joey? Amuyo mat kaya makas di amoyo. Ngam apaya sa andak nga inrekomendakan ko na. Apaya di man lang nasa ukan ko na ti sitwasyon tayo. Ti arapap ka makapagtuloy nga agadal. Ay, napanunot kumot daytan, Joey, apo. Iso na laeng tapampanunutak ni nanang mo. Ha? Apay ni nanang? Di na kadi kaya ta makaadala kiti koleyo? Iso di na kahit umasidag iti amoyo? Saan nga iti kasta, apok? Amomot no kasano ti gagar ti inam tapno makaadal ka. Ti lang amin pampanunutag kat amangan noan niya ti makunana. Ta amomot tayo. Ti kayat na kat iso amis mo ti mang paadal kan ka. Iso amis mo ti mang tungpal kadag iti arapaap na iti day di amam para kan ka. Lolo? Isa pasensya ka, no di akong nadakdakamat iti amok, ti maipapankan ka. Agam saan abali, apaw? Tinapatag kat si ka mismo ti nakasarita na saan ka day. Si ka ti direktaan nakaamuan na iti amin. Ken si ka mismo ti nakangag iti imbagana, amay saka kadag iti agbalin nga eskolar na iti panagkolehiyom. Sa bagay, isa masapol alalay ngagpay ti panagadal ko, Lolo. Tapno maragsakan mo't ni Sir Miguel amang paadal kanyak. Naggasat ka, anak ko. Dinangag ti Diyos ti kararag ko. Asapay ko mata maituloy mo ti agadal. Kan makaturpos ka. Taday ta ti arapaap mi iti day di tatang mo. Unyarod, nanang. Talaga nga inturong nak ti Diyos iti may sa tao makatulong kanyak. Imbagak ka ni Sir Miguel, anawan klasik. Tumulong akmat lang agtrabaho iti ayanda. Kat anya nga iti kunana, anak ko. Ada ka no kanyak day tananang, no kabailak. Di nakpilpilitan. Kaya't kumata makasarita ni Sir Miguel, anak ko. Ang mga no adda mabalin ko at trabahon iti ayanda. Uray siya kung ti agpresenta nga agtrabaho kadakwada. Okay lang kan kananang no kas pangarigan no manugot ni Sir Miguel? Uwan, Joey. Kaya't kumutan tapno saanan ano sa dino laditan timapan ko pagbirbirukan iti pakitang danak. Ni? Wunyag pa iso niya, nanang. Kun kanayin pa makitkitam da lolo kun lola. Mabantayam ida, tamay may santon na tao ti pakiobran nyo. Sapay la ko mga rod ta umanugot ni Sir Miguel, nanang. Kayat kumutan, tamok nataltalgod ti kasasadyo ijay. Mapantanto kasarita, anak ko. Kun pambarak matan ti agyaman kan kuana, gapu iti parabor nga impaay na kan ka.
Ay na, naggasat di apo ko ta, bakit? Agasam talaga amay sa kadagiti pagadalan ni Sir Miguel iti masungat a panagsasarag. Ay na, agyaman tayo iti Diyos. Nasungbatan ti parikot ni Fele. Maipapan iti panagadal ti anak na. Kun saan lang aday ta, bakit? Amom ka di anapan kinasarita ni Fele ni Sir Miguel, lumabali ni agtrabaho kadakwada. Kat, anya ngay ti ko na ni Sir Miguel lakay. Alaan na kano ti anak ta amay sa kadagiti babaonen iti balay na. Gamti pagsayaatan na, minalam a makaawid ni Fele kalpasan ti trabaho na. Ay na, ay nagsayaatan lakay. Manmanaw ti kasta at tao aman agtulong iti paada na at tao. Sapay lakuma, takanayon at arabayan ti Diyos ni Sir Miguel. Kasla na parutan na iti barokong ko, bakit? Nasulbaran ti parikot ni Fele nga anak ta. Kanadapayan permanente a pagtrabahuan na. Hinudyak ko man nagpangadwa di pailaeng. Nabayag ko man anasulbar ti parikot ni Fele. Di mon panunutan day talakay. Tinapatag ita kat naurnusan ti amin. Tapno saan anak akaasi ti anak ta. Akumpurme ti mapan napakitang tangdanan. Naka-enroll akon. Ni Sir Miguel kanun ti makaamong agbayad iti pagadalan. Sigurado ka kaditi kurso nga alaam anak ko. Wan nanang. Kaya't ko tagtrabahon to umutlang iti may sa kadagiti negosyo ni Sir Miguel. Kas pa nagsubad ko iti ado atulong na kadatayo. Nasaya at day ta kapanunutam, Joey. Maragsakan nga rod ni Sir Miguel iti imbagak ti panggap ko nanang. Kat ko nana, itapay lang. Nakasagana ka nun ti pwesto kiti may sa kadagiti negosyo na. Ay na, nagsayaatan ngay anak ko. Iso nga agadal ka na imbag, tapno maragsakan mo't ni Sir Miguel. Wan nanang, talaga kasta ti aramidak. Wan gayam, kaano nga agrugi kang agtrabaho iti balay ni Sir Miguel? Adda ka no kanyak no kaano akayat ko ti mangrugi. Iso nga inton bigat, mapanak ton iti balay da, Joey. Nanang, saan ka unay na marigatan na kasidi? Talaga adak kalatulong kada tayo ni Sir Miguel. Hustot ako naman ako. Kalpasan tinaglabasan tayo arigat. At to'y itatisungbat nagiti kararag tayo. Babaan ka ni Sir Miguel. Nanang? Basta di mo lipatan nagiti tao anang tulong kan ka, Joey anak ko. Dakkel ti utang tayo anaimbag anakam kadakwada. Nang runa ka ni Sir Miguel. Iso nga aramiden tayo mati amin, tapno masupapakan ti kinasaya at nakada tayo. Namnamaan nyo day tananang. Aramidak ti amin, tapno makasubadak iti ado at tulong kada tayo ni Sir Miguel. Kayarigan na nga daak iti kaulpan kadagidi agondaway manang Emmy. Naidumduma at talaga tiriknak, gapu iti isasangbay iti biyagmi ti tao anang tulong kada kami. Nakarkaron ang nagbalin ang nagagat daapong ko abaket ken lakay iti trabaho da. Kastamot ti inak, ket nakitak pa'y adakkel aginawa na
ti panagbalin na laangan ababaunan. Ngem ti masansa na panagsursur na iti kalabas, tapno makasarak laeng iti pakitang danan na. Nang runa, kat nagsaya at pa iti trato daken kuana, iti balay a pagpapaayan na kas babaunan. Inaramid ko mati amin tapno masubadak ti kinaimbag ti tao anang tulong kanyak. Babaan iti panagbalin ko anasaet iti pagadalan. Iso nga itamanang, dandani akon agturpos iti inalak a kurso, mainaig iti negosyo. Kat itapay laeng, ad-adalakon ti amin, maipapan iti negosyo ti tao anang tulong kada kami. Taapaman a makagradwarak, tumulong akton adagos a mangipataray kadagiti negosyo, kas na ikari kan napagtulagan mi ken ni Sir Miguel. Ti tao a nagbalin adalan, tapno matunoy ko ti arapaap ko. Kararag ko asapay kumata kanayon at arabayan tinamarswa dagiti tao akas kankwana, tapno ad-adupay ti kas kanyak a matulungan da. Sapay kumata nakaibati iti adal ti padas ko manang. To'y pagayam mo, Joey. Pagayam ko a Joey, makapasalibu ka Greek na dagiti kas iti padas mo. Nang runak at ammom atalyawan, wano subadan dagiti tao a nagbalin nga instrumento tapno matunoy mo ti arapaap mo. Tilaangan kinunam akanayon ti panangikararag mo at arabayan ti Diyos, dagiti tao akas itinang tulong kada kayo, kat dakkelan asubad para kadagiti tao a naimpuswan at tumulong kadagiti agkasapulan. Tati tao, no napudno ti panagtulong na itipada na, saan day tanga aguray iti anyaman ana materyalan asubad. No diket pakaragsakan na unayan a makita ti panagbaligi ti tinulungan na, nga uray siguro saan to a mabigbig tinaaramidan na. Nga mamatiak nga itibiyang mo, 100% nga agsubad kanto. Tasigun kan ka, kat ad-adalamon ti amin maipapan iti negosyo na, kan addanto pa yan nakasagana at takem mo, iti negosyo na. Sapay la kumat, tano sumayaatan ti biyag mo, kat agbalin ka mo't akas iti tao, anang tulong kan ka. Alakastan, pagayam ko, katagyaman na, iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag.